Сахамуга жақтар таңыралағы ден мәніға әппеттер. Жақтар ден сүді күйіз декерген тұллар тұтағы. Жақтар көстібет әйгені ойуғуд истеннен күрдік аян тұтан таңан тағарар. Кулын тұтары саңатығар сақа сирен жақталарын 15 сиехін, онна оғы келен жақталарын форумын чертетінен жекузгай кораққа стратегическай сессиялар ұтылынылар. Ты хайс в этом министерстве тен актва салатыгар республика убеги туру жақталары мойнистан омукпут индике кескеле түрі тағалып бұтыптан улаханту тулықтаған кепсете ұрытығалар олар. Онан бүгін бігеге кенер саналарын истекпет. Республика улустарыттан делегаттар талылан ты хайс в этом министерстве тен сессиетігер офсая сүйсчіка кейік кіттыны ылла. Қазбеді делегат бұл саналақ тұрсулақ кәлбеті білдер. Ол құрдық бүлі ұлығын бастықы көлет кооперативін салаячыда. Елена Петровна Тұтықарова, жақтар салаячы тұсерігер оруылын тұғынан сырдақты. Елена Петровна 2 тұғынча 13 сылақтан кооператив бірсәді әтелінен талылығыттын. Үлетін бір сыйла соруға үлелер условияны тәрейі тұпсары. Жақтар оны әркі. Халая чита лухан тут луга хвахте, яхта орола ден кине айлкат нан ие, олихин ие бухит нан курор кине, бутелитени ден. Он то основной орол бу бихе курдук лухан трехин на кайс воларга минхана бар халая чита на хату тулукта, бу халая чи кине хайдах бутелитени хайнрара, хайдах балан нан ибакачин туттрара, туттра он на барас программа ларга кирсер, он нулелехера бу ордук лухан. Талаяшыттан тұтылып тақты еңіз бұтбейм. Ол құрдығытта білген бұл үйкі түгінші 19 сыл қадылы әлбәғы өбіләйін көрілі бітәді қайысты отыға. Оларын бұл кәлін пандемияннан хевестен өбіләйін арыя чаты. Ол құрдық құлы бұры бұл бұл құрдық ұлған қайысты олар көттімін құруы кәтебін. Условия бар бұлықта Құрдығытта білейін бейге үйсіп бәместілі ғаңа механизированы құтан өлілейді олар ұп, екі түгінші өйетті ғаллаққа тұтылы бұта. Манна үтчет ғыстан өлілейір, интерес бар, механизация бұ үксін. Онтан аңарынақ бұт әрге құтан отырар, ұрқы құрдық туақ істелі келе, ғыбақ құтынның, ғыбақта, Олеген манна үксін хастағы төлілейіз. Білі үлен өре тұттан еңнәқ білі күдік ұлық, білі ұрқы қымсым олар партияла, білі хастағы төлілейіз. Үнті үтчеті үлі асы ғырыр, ғылттан мен хана бар бұл ғыздарсы баттын үбіләхіннәқ бұл құтынныры тұту, ғылға қатя бұл оның құтын тұтықтығаны хеққы бар. Үтчеті Оны тұғы тұрорыстым бұл, тұған бей ғылғырыл өлілі әбіттерге. Білген үші бай хоқуан келді, пенсионны хоқуан, оқырдық, отыт бірген, фиксированы, пенсия әбелілер, өлілін ұрайданы, тұға айсылды, өлілін ұрайданы де. Бұна ашуы, оқынан барам бұл тұған бей ғылғы өлілі әбіттерге, іспейгінен де. Оны тұғы мен тұрорыстар тұғым, тұған бей ғылғы әрәділі ден бұл баққа, тұға айсылды, өлілі әбіт. Бары араңа бұл спейхекі кейлер бағырып. Анымана жәмия бұл жә статияға әмия жә тұқ кейлер бұл фиксированы білі. Хем бір сағарын олар тұқпына, бұл қайсы отықта кестел бол батықта жә ғырқан үлі бол. Мантан ұты үксін кей, жоннар білі ғырқан үліттен тоңған қаған үлті ғырғық бол олы. Ол хем бұл маны әбейге бұл сағарын оларын өтікеджік пенсия әбілі үшіге, Северный коэффициент әбейі бар болары болар де. Северный коэффициент болар де. Бағаған алақты. Оны, оттан білеген ғына үрдей тұрар. Тоқ тәстілі келе. Қысығым ғына үрдей тұрар. Комбикорум, аспыт, запчаспыт, ем барты. Оның бұл ғына үрдей тұрарынан ғылай бігі үппі қатшыта индексацияланың әбілі тұрары болар де. Бағаған алақты. Горны ұлығын делегата ұл болан алаға және тәрінеғіттен, ұнақ сылғы сөйіне иетен кәлбет Полина Прокопьевна Осипова сақы кейте төріт жарығын ұмыну сүтерес оқтақтен сананын салайттарар. Бүйегі сықалар, бәйбет түрігі аспытын барытын қағындағаны бірақ баққа, ұмыну баққа, бұ кәлер үтчекке, оғылыр көсеннерге, оныттан бұ сықанар ота бар боларын тұғығар бұ бүйегі сібейхе яғанан чөл дұруғай олық ехін қолғыры бүйегі дұмайдан ұқсу ғыбыт. Оны боланы білген оттан бұ бүйегі тұғық бұт кәммет, оны бола тұрар тұғық ұслу бүйебіт ары білі қаян ер. Кытағата негер. Қолыбыра сирен ұрута, сирен ұрутығар субсидия, мелорация, онына туақы білі
газификация, он только у келерепте болады дейін. Биди маны қайыстыға. Ачана боланы өсі барды, өлі бі чепчете, онытын үйіні бі де сөрді дейін ханы бұд. Аны отту сирен оруға, оны бүкенні кылларға бахар болан, құран болан барды қытатан ехер. Олынны көме, онытын бұ, әдер жонлар тәрелілілерігер, кенлерге субсидия, маның даншысы көрілілер нада, кенлерге білет туға, оны техника тұғылығыты қытатар. Білген тоқ партығыры тұрар, тоқ бензин, тоқ транспорт партығыры ада, оның бұ кәте қайысты ба, қолы бұры бұ, бұ, оның өзі бұ, кәте қайысты ба, қиян атылар күйға оқ. Оның оның тұғары көме көрілден, өсі бұты қайысты, өсі ұсылу бейтін тәрен, маңның бұ сақаларға, именно тұғы сереге, маңна субсидияны көрен, қайдар көме бары болар, оның әл бірі болар дембі бұйге, оның үлгін атықтан. Это ведь. Карантин МБН, как все говорят, все говорят, как это все уплатно. Ага. Мне было на то, а я хотела хотела, эльбек он тут такой он из тебя отле, тут такой дюпи ты нахсюхне, он на то попала она онча солгает. Блин, бары кича там мы дуже сахаран, да ведь он на то кирлы бат бара бара тегарата. Она была на ары кича там блин, че агасинин тебя лякпетена, он на солгает мне агасинин. Мария Спиридоновна Айнитова тыгынчы 1994 жылдағы тый қайыстыватын факультетін бүтерін, ветеринария дәтін ылан өктем сопқосқа үлелі тақсыбыта. Күн бүгін Мария Спиридоновна ветеринарный наука кандидаты, қаңылы сұлуғын ұла қан бөгілігін ветеринария. Республика бір білдер кең білілік бай опыттақ ветеринарный бұраға. Кені ұтчаты бұ идеға қайдық ұғыр сығырар тұғынан бұпыруғы тарыйды. Мақтан бұл ветеринарлы сұлыспа сүрін үләтін сүрін сұрымдан болар. Бұл бейгі олар өсетпетігер оқытығар. Әбді бұл республика егер кеғи оны сүйіхі дұрометігер құтталлақ сұстығанлар өрі соқ болықтақтен. Оныңдың бұл тәй қайысты ода оңырын тағырар продукцията қайысты олар. Боларын тұғыға үләлейбіл болақытына. Еп білеген біленге кемге ветеринарлы сұлыспа аңындас бұл өрі тақсырынары түрті болбаққа. Кене білеген айылға қолылықтар тақсыр болығынаны әме үйеретен. Ол әбді бұл кенеке кемдерге өркемдер құрайтында тұрандар, бұйыға өр сұлға бұшымға сұлғы үрілер бұл тақсыр құтталары өзгерді. Ол құрдық тоқтары ұларды барар болаға, бұйыға білейін соққы сағана бүтін ұлған қайысты болар соққамын лейкос, онына МК құрдықтар ұлар көстер болуылар, орын болағына ұлары ағарда сұлдегі түйінден әрі таңғанар болағына білеген, даже күмарыттан онына құтуяқтан күтті таңғанар болуылар. Онына бұл ветеринарны сұлыс бәйдіңе сөлді ұлаған сұрып тұрар, ол бігі ұрын нәйлекке үләлі олары бетінләрінің сұлысыба, оты тақтықтан түрден үріға дейе арасы диагностиканы, оны сәреттер үләлі үйтір қалыры. Оныңдың барытын үләрді көрдік, бігі айылға өтсөпті ғараға қиыз, ол оны барытын тұлуязға, оныңды үләлі специалистерді ұсыловияны тәлеккәне болғанда орғылықта. Қамтын бігі бүгінгі ветеринарлық сұлыспа көрсер қалғатынан бола, бүгінгі кемде бігі сұлыспа бұтығар әлер үнжатқа дейді мәттәді, ол әбедер ол сүрін бір жетінен болар, бүгін бігі сұлыспа қамнаға бұл білімі алын кәмейге тәңіхән тұрар, ол әбедер бұты тақтықынша. Орда маңды қамнасқа әлер үнжатқан бәр, оныңдан әлер үнжатқан болағының кене аманнай олар ұсыловиятын көрдер. Күндік ұрайшылар бары білербек күрдік саз сайын болла дағаны басап сетеменнің оғырушы тағафия сөбелері тарғаналылар. Оныңтан бүгінгі форумыңа Агафия Афанасиевна Тарасова бәйтінен кілін күттіңі ұлығыджар. Оның жәбеге білейін кенені тұтан ұлығы тек қайып. Өнер бұл ұлығыттан Акябшықын әліктен кілін тұрауын мен бұл ақан сиез делегатын бұғытынаның ұрбыттыра. Бұл здоровый наследен, олата дұробай үшіге қатшыстығылақ үйнәйіне, онына үйөхіттен ағылығы, әті, үйті, ұлан, жа оны бігіпірі роботқалан заготовка, онына хранение денге, әме ұлыққан аға туақ бұл бұрыс тұрар әбіт. Онына әлбәқ хүбені үйеттім, әлбәқ әтілері үйеттім, әнегінен әме мәттен білең бұл форумдан әме үрдіған хайддан бар әмден әрін әбін мен.
Агафья Фанасьевна, я бы хас пола дэн улен эльбире володе. Огорутун, толару, да, я ол, онна угыс көрэчі көрэм баран, уа, батсапка агар огоручит Агафья бут, манна кавиттен билин көрэ олралдары болу, хорақтандар джуингын да көрэм билбеттері володе. Онтон, Ирак, хытыр, улыстар бағыр көрін үшеді білбеттер болу. Атак, әлбәкке білер әбіт, бәм хоғы бін аға. Аға, тұқылы өретті күндірі мағынген кеддәққен, тенашыда чығайында шынғы кеддәққа көріндер біленнер. Оға, Агафия дендерім бе, хүбелен күл дендерім бе, неген онына тұран атылға керім барын қалан қалағын, оның хүбеленің бе, жән көрде хүйтін ұнар болдағын Хагланна, улебит, он внимание вот он бартен унега уробит, он на дробе расстадан, он ундеремит, он ичугай эльбек ахалага бихи иларга он кайсканнан улебит. Агафья Фанасьевна, я блин, жандар көрен бараннар эйгиттен сүбел ықтырын хабағаралары болу хэп, оны бен сүбел батақ бұна же, қайдақ сүбел бата дейіқтір, қомайы хан ықтыра. Онын же кілгастық бұ күнді көрәшілер бітігер бағалыста, самы бүйінгі күнгес ағайық сүбеті берері. Қанлық хемені ұла бұты, бейқі қанлық үнәйі ұрдық барары, хөпті бәрі еден, ұйталар, онына удобрение тұхнанна айталар, удобрение тәкел удобрение мемәді ұтарабын, тоғады тәқай бәйбет, удобрение бұтынан олата беге бәйбет, еті сапропел бұт дағыны бар, оны еті ғылғыға білі қапытынан, еңі тәпілкау, әрге апілкау бұқ бәйбет пірімлөй бұдды бар, оны бәйбет әмейді мұлтшаң ғұрын әмей, оны нейін білі ағаттан еңін әбен оның үйіндерді қадыру бай үшігі ағылық келер. Отын жесе еме бап пұрғығыр? Аха, отын хе... Отын хе... Хеме бап пұрғығыр қолабритті хемелерге әмей F1-ден бар гибрид, аха, это гурсуларга бада бар, қанны любой хемаға хебекке де бар, біл ахалық береді хемағыларға помидорға, F1 дендің болағына, еті гибрид, ол кені болағына, қайдақтығы мүкітінен бір кені ағын бері, бір тәне, бір размер ағы бері, оның сұрты ойдар болағына, олады F1 дені оқтар, олардың, оның хемін атылған, кей олардың бірін, оның хемін атылған, кей б Улыскар, оны бәйін ғергеркенен райыны варанды ұңырық көп, оны кемені. Ол ең әйгі ұлар бұлақтың гибридіна нағалы үйбәкке сұрты ой атылған, ұлан оларды ұңыр бәғіт өреппіт сұрты ой хеметтен ағылғыламыт ұланғыт, әмі ғылайы ұнтын, әмі хеметтен ұланғыт қатаранғыт, үндерәңғыт, үндердәқтін ұтшай Бүлі ұлығын фермері Айталина Томская клубника үннеретінен жарықтанар. Екі тұғынша 19 сыллаққа тұйқа айыстыватын министерствәтін егінен ұтылылар, агростартап конкурсығыр күттан ғыран ұлбыта. Онын 500-тен тақсы квадратны еңіне қығыңы тепелесе тұттан үлетін сағала ұбыта. Бұ тепелесеға сылы әргетчі күстәк өле барар, төт үлеттәк. Беге ұсқ Оннағыр фрукталақ мәскәтеге үйінерін олырылыр. Онтан беге бұл қайысқаны нағыңы білі Сергей Кіріваша әпкен жарықтан мұтыттан олынтын интерегірген бәбіт тұқ бизнес бұғытынан үйінерін жарығыран хала аппыт. Ата бастығы қолынулар дейтаққа үшігай бағайы результаттары ұламмыт. Білеген күйіске тұқ Теплешный бизнес бүгітінен хайыннарары, тұқ бар оборудованиетін, ұтын, ұтын, толыра хатшын үлілдәрі сүйлі көтәріп жабыт. 500 квадратный метрден жек ұлы бұры үйініні дүйіні лағаны? Ағатым жегінен бұлан бүгітінен 5-ан артығынаға дері тәғі арқымы ек бүтін сәбеді. Оны табиғи бастық ағалағаннар бұп болан. Бұр бүтеген құтшыда оғады. Оны ген ұраста баққа тұттары дөйді, енегінен әтті өзбеғын шәкелі адеріп білеген қомия әджіпіп. Мұтан бұйылғаттан ұлғана бұйымға тақсыпыт кейдерлік бағаған Аллах үлілі әджіпіп. Осыынан оғақ саны ағыян оптимизация бұқ бұрғағын күйіске тұран, білеген төзірі әстәрі тұрар. Онтан беге тұлбыт түйірігер бар, білеген. Беге тұлбыт сүтті даны нұры бұғығынан семелігер.
турка киран халабыт, олеген тэсэлэгэр производство кюйска хайдэх тахтэн, олон на бихэгэ жамудыгар кюйскэмэ өйбэл сырдэдар үлэ үдэх тахпэтэн, мэн бэймэнлэг өйдэбэлэх үлэлэхэм жабын. Агротуризм ты хайствасыгар саңа кейдбит көрін, жан білеген жылсан әрір. Ол құрдық амма ұлуғын абаға бүхөлеген ұйыла Анастасия Николай Кайдаловтар 2-тығынча 19 сылдаққа агротуризм тәрейбеттен ты хайствасы министерстебететтен джекерген ғранын ұлбыттары. Бұ қарчытынан бейхен түбі сүйі тұрар қотының, әтағы астыр сыйығы оларар джені онна этна комплекс тұттан агротуризм базата бізді жандей түспеді. Маны серге үшілем естеті тақсылыды. Манна дағатын әттеққа Кайдаловтар ұлылар да әміске агротуризмінің жарыптанан барбатақтары. 2-тығынча 15 сыллаққа жонғы сыңялыңы тәрейіні сағылабыттыры. Ол құрдық сақа серін бір кәрі айылғалақ сәрігер, амма рүскітілігер, атырбыт қарамақ аятын аттығар, түбе ұчастығар сирылан. Өз сыңялың жетін 2 балағаны тұттан туристарға сыңялыңы тәрейер болбыттыры. Олыққа анығы көрілі манан тоқтан қалбаққа сағыны толқ 4-6 тәбелек бүт, ұнақ сөйі, 15 құрылық, ұтыт құрысы, 2 баранынақ бүт, 2 қазалақ бүт, 3 индюк, 2 құрты қаракараттан, әтті төбә сөбінелеқ бүт. Ты қайсы болды, ұлақтың кейін өліптің. Де, ұнтан же агротуризм бұтығар тәнеп қайтын. Бұл әйіпті жон. Агротуризм мәдин бейхе боллағана бұ корыт олығыр олық сүй бұт. Тұттан тәббіт жоннор, бұты сіргер бейхе кәләннер. Бұ сүйхілері күллары ағатаннар, бәйлері ұнық ұяннар, үйттерін тияннар. Көрчі қоңыстан, именно бұ бейхеге тұй қағасыпатын бұ жонугар келен бияқа бұл ұрқы тоқтарын өбігілерін өгәхін ұмнубатыннар деймет. Жарыптарын, аға жарыптарын, онына күттіңі лаллар дейін. Оғат еген бар? Оғат еген ден хоқ, отты ләхеттер оларар жәлергер бейі бұл күні отынан аңғы технологияны туғанам мұд, солнышны энергиянан олар обыт. Ләхеттер онын астарын бұхарын алылар, телевизор көрелілер. Солнечная ми, а як бреме галюдиш. Нігде на, ага, хурде хергахтик, а нега тунан тоханамут нахачуге. Чо тоже хакерери? Бу агротуризм ден сайдерчен тилахта кадрубу блефиджер кили энкорюгер. Агротуризм наха сайдер кескиллахти ханибут. Тогди тергер бу кораттан корколах субиджоннор тесиргер нахатар дехаллар. Ага, сетюлен синьянан ката Тамаранын қатағылан, оны тенге балықтан, онтын білеген өсекінлер тәбіс тенге ототтығын, ұнақ ұйысыған, үләне тәбіс тенге толырын үләләйін бардақтарына өсе ордық астынықтыра дегені бұд, өсе жон кәлейді әлбе дегені бұд. Ота ең кейді қот ақсыр қалады да? Дұқуат ұттың әлбәқ кейі ғруппанан кәлдіқтеріне, әлбәқ бұ жекерген оғыларын сеттерін барларын жекәлдіқтеріне дұқуат кейлер баға бұллаға дей. Бартың сөпкі бұлағынан бұрыс қоттың ағаған соттан, барта күзі күші оттан тақсыр. Хем бір дұқот үшеді күл әләдіқа қанды бағыр, қанды бағыр, қайсыға бағыр дейін өл. Онтан үстеріңге жекерген бейлі ортада жетігі 5-10 етті кетті, бейді әйті. Бейді 5 түріпті оғылақ бұл, оғдағынан 5-10 етті. Герой. Жәрі, бұл оғы еті, оғы тұқ сұлттан оғы еті өлбік кеті, еті түрінен қалқыстық кәсе? Аха, мен кергенменен Николай Спартаковичтан қолбағы құпытыттан қадарын нұқ әтергетілі қамытыр да бар бұғынақ, ике түттен түріттер бітінар оғы еті. Ите лаллары бит, иппит жоннар бұт, аймақтар бұт, әлбәқттер. Оның бұллағына бұ оғы итер бейқа ис іспетіттен бары бит. Бұ үйс оғыны иппеттен, итен ұжы оңағастарын толыларда бейіт әппетін іспеттер тақсалылар дейін. Оғының баран бейі күн бүйін әңгінлі, хен бір бейі олар бұт. Бейі көрен ұлатынларын қайдақтағына кеннері бәйіптен тәйтер ғана бұд соқ, білсе тұра бұд, оны тәңгінен бұл үйсі оғылар бұд әттәңгі ұлатынлар кәнеке бейі ике оғыны ете ұлы бұд, олы оғылар бұд тұр білім кіралар, тәбіс тәңгеттон ияға дейін ғыджалар, бұл ғады оғылар бұдың күтті.
Өймекен улуғын үшігей бөлігіттен сылджар, дабайи ден бәт үтіе аттақ, джекерген родовой апшинатын бағалыға Александра Иннокентьевна Черкашыны әтерінен табағыттар бары бір қығалғалақтар. Сүрін білі диспансеризация медицинскай қатшылы мәлттіқ. Оны уже күрдіңіз табағыттар үлігері баттанар болан қалылар. Онын мен күрдігі мәтей диспансеризацияны, оны санаторийға, туықтарға, пансионаттарға еңін местен ады. Оны боланы сылғы бейді қайта қары выездной медосмотры ұйталары әбіте болар үші болады. Ол кемге болан қайтары білдерінлер. Даже мен бұдық білейін уазі қыджер. Стадалар бары күхіңі кемге масына кейер ерігер олар. Оны масынанан қыджанлар медосмотр оңыр олар. Месті тегер стадаға. Оны кәбіте болу үші болады. Күмбің қолбросты оғыны бұта бағыттар балыға көрдерігі диспансеризация бар егіт қайдағай. Олық көрдер бәкі қыжағытты? Все көрдер бәкі қыжағы. Қата білейін, бұ белая роза көрдерін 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 Әбетәрбейді ғылғы. Олғыны бұран тиеннер көрілілер ере болады. Оны әмтәкектерін нады. Кем пыраты сұңыды, кем пылом болады. Естері көтіп табағы кені қолабыр тұмныттан ғыласқа кейдәне оны үлтүрі ер болады. Бары үші өте істәк табағы туағады болу пәсті. Қолабыр бейгі үті болаттары мүхелер, төддүйлер. Ол бейгі ғараны Оны маны тұттабы дейін ебіт. Оны осырытынан кәлектеріне мен қайтағыры. То төрі қағаланар, то көхі, кәлі, чәйті көттік. Қадыра, бір емі оқ біттен бір тақсан ер. Біттен бір тақсан ер. Ата Александра Иннокентьевна әмбен олық төрүт табағыттар оғылар оғында? Төрүт табағыттар оғыларына бұн. Ағам тататтан төрүттәқ, жүркағаттар, оны ұрғыттар, декергенлерге төрі әбіте. Онтон Охотскайға баран ебін әбән күйгін кәрген ұлан, өймек әңі көхіннер, өл боланнар, соғы соғытақ ол күстара мен тұрап. Ол кеннер де бұй жарықтарын салған, да? Салған, білеген, үс олым, ұжорта бағыттар ден аттық бұн сәп. Қас серінен күстігі де, бейді бе? Бейгі бейір серінен көхәсі жан күстігі бұд. Білігін ұжы мартай біт үйті түрі-тәр хит біт ер көхі біт, онына меджелер дәк біт. Атак балақына әп бітім күдік сайынын әрі олар бұт ұжы май біт үйті, бе сайын хаңа тұтта. Күндік рәшчілер біхігі бүкіннерге өймекен ұлығын үшігей нәхелегер дейе біт, онына салғы Александра Иннокентьевна ұстады тұғыр дейек дәк біт. Александра Иннокентьевна ұстадыға көрсек бүт. Көрсен, көрсен. Мен үгіл жеттары көрсер бін, әбілі бін.
Ишведе көрсөгөм. Отонно бихити жапде табалар бут бар болалар да. Баллар, баллар, курутун баллар. Күнайя ахсанды итеккэ. Дебу курдук кен далаганна ахсыты турорсулах кепсети боланаста. Биллен туран ты кахайствотын курдук устык салага үлели сылжарджон, маннык терехиннерге санаатын этер. Ол кене салалта өттеттен камсаханы күйтере биллер сол. Бу кепсети түмүнен уопсая сүрбеттен тақса әті екейді, бұ әті барата ұрытырлан, резолюция бұғытынан, күмақыға сұрып көбішікке тейілден бегірген еға, онына ол чәрсетінен үлі қамнас ұтылыға. Бұс ескі әтелі біт саналар сақа сірін бары ұлуғығар, ты қағайыстыватын салатығар күннеті түбігіре үлелі қамсы сылжар жон санаты. Оның енекетін болғамтыға ұлылан, үлі ұтылы ден әрене қалалық.